Ja siin ootame veel, kohtunikud loevad veel viimased mängijad üle. Ja 2026. aasta karikavõistlused on käima minemas. Ja siin kohe Pihlak teeb head survet. Kas õnnestub pall värava ette tuua, Krutab seal ootab, aga ei saanud praegu. Ja mängu esimene nurgalöök. Ja tuleb siuke kõrge pall sinna keskele poole, Vihmal läheb välja, Ränk lööb peale ja ei läinud palju mööda. Ja siit lükkavad palli edasi ja kas Pihlak vahetab äärt ka või ja saavad siin, tulevad teisele äärele vasakust äärest, kui Javnina läheb, jookseb võidu pedakuga ja on võimalus minna. Kas lahendab ära ja latti, teine võimalus ja seis on 1-0 kolmandal minutil. Vanessa Krutop lööb Darina Kundjavnina latist põrkunud löögi sisse. Ja siin, kui oli just Sakul oma võimalus, siis ei saa magama jääda, üks läbistav pall ja seis on meil 1-0 Flora käsuks. Siin Põlluvee jälle palli juures. Seekord teravam pall ja sealt napilt pedaka ja uuesti Ränk saab löögile ja sirib ja sihtis sinna samma. Ja hästi ja uuesti Pihlak on valmis minema, pedak juba taganeb, ei ole mõtet seal vastu liiga vara astuda. Pihlak tõmbab keskele parem jala peale ja hea tõrje siit. Instruktsioonid, et tema võiks rohkem peale lüüa ja üleüldiselt kõik. Aga nüüd on Krutop minemas sinna küll äärepool ja lööb peale ja ei läinud palju mööda siin oli ja praegusel hetkel ikkagi Flora jätkab oma survestamisega, kui Javnina paneb palli kasti. Tagumispostis on Krutop ja otse Eismanile sülle. Mitte võib-olla küll maksimaalses tempos, aga kilometraaži kindlasti tuleb. Južaninova. No tal jalga on ja lööb kaugelt peale ja jälle Pihlak. Mängu alguses pigem leiti rohkem seal Pihlaku töös. See oli küll nüüd väga hea pall ja ei ole ka suluseisu, aga Eismann tuleb väga hästi välja ja hästi leiab siin Rosen Krutopi, aga Tammeveski ei lase ennast kuidagi üllatada ja Treiberg nüüd on üks-ühele Roseni vastu, paneb siit sellise palli, nüüd on Taudil võimalik, kas lahendab ära ja kas ei ole lükke sealt. Aga Saku nurgalöök, Põlluvee endiselt pall ja sinna on toimetamas, Treiberg saab löögile ja nüüd on Pihlak minemas Kundjavninale, kas läheb sealt löögile, läheb löögile, aga no ei, pigem Eismanile sülle, Patsi ja palli kõige paremini. Aga nüüd on Pihlak minemas ja väga hea pall Južaninova poolt. Pihlak on üks-ühele minemas, kas lööb pihta Eismanile ja Treibergile palli alga, aga siin Joandi ei lase ennast üllatada, aga Ränk uuesti Treibergil, Treiberg saab lüüa! Ei tule ka hetkel midagi välja. Ja Saul saab palli kehasse. Toding seda ääre peale küsib, saab palli kasti toodud ja Ränk lööb 92. minutil seisuks 1-1. Daamid ja härrad, tüdrukud ja poisid, mul on tunne, et me läheme lisaajale. Ja justkui nagu ei kuskilt tuli see olukord praegu, et korra oli veel, mina jäin küll korra vaatama, et äkki Toding oli veel suluseisus seal ääre peale. Ja no vist pigem ei ikkagi ei olnud, õigel ajal tegi rünnata. Južaninova. Ja siin saab natuke ja siit natuke pillab ka Eismann, aga praegu toetust ja väga hästi mängivad praegu lihtsate söötudega siin ennast vastase kastini ja kas on võimalik lüüa ja Vapper lööb ja ei lähe palju mööda. Eelmise aasta septembris siis Saku 1-0 kodus võitis Florat. Nüüd tuleb pall kasti ja sealt on, kas läheb ja läks ja Karmen Vapper sai uuesti proovida veel 2 korda ja jällegi selline väga põnev ja ohtlik pall kasti ja tegelikult
Karmen Vapper väga hästi õigesse kohta liikus ja sai veel posti põrkest palli väravasse lükata. Flora mõlemad väravad tegelikult on nüüd löönud väravaraamide põrkest ehk siis mingisugust voodoo'd või salveid seal. Ja tuleb pall sinna puntre sisse, sealt ja keegi näoga ei ole saanud, Kušin lööb peale ja läheb ja ei läinud pall sisse või läks ja Saku viigistab jälle. Saku viigistab jälle mängu ja jälle sellisest uskumatust kohast. Gerda Kušin lööb päris kaugelt ikkagi peale, seal kuskil 25 meetri pealt ja maandub see pall latis, et ei ole, tundub, et päris ära ristitud see latt ikka Flora poolt ei ole või need väravaraamid. Näeme siit selline, see pall tuleb sinna puntresse, Saulus säilitab selle enda võistkonnale ja Grete Taut, võistkonna kapten, seda tegema läheb. Ta vastas Viktoria Vihman ja lööb sisse väga kindlalt, väga kindel löök. Vihman Darja Usjukina siis Flora poolt löömas, Karolin Eismann tal vastas. Ja samamoodi väga kindlalt see pall läheb. Saulus võtab rahulikult aega, ei ole vaja kiirustada. Ja realiseerib ka Saulus kindla jalaga sinna üles poole. Ja siin Eismann ei hakanud minemagi, ilmselt arvas vale poole ja samamoodi nagu eelmine löök Južaninova poolt, siis Kimsen petab väravavõi ära ja lööb sealt rahulikult palli väravasse. Ja Meelis läheb vasaku jala peale ja lööb sisse. Ja rahulikult nurka ära. Ja võtab ära Viktoria Vihman, Emma Treibergi penalti. Ja võtab Eismann selle ära ja hoiab Saku mängus. Ja lükkab alla nurka ära. Ja toob Karolin Eismann ära selle penalti. Ja Saku Sporting on naiste karikavõistluste poolfinaalis pärast väga dramaatilist mängu, kus kõigepealt läks Flora 3. minutil juhtima, 92. minutil Saku viigistas, lisaajal läks uuesti Flora juhtima, samamoodi Saku viigistas ja nüüd tänu Karolin Eismanni tõrjetele ja väga headele penaltilöökidele on Saku minemas karikavõistluste poolfinaali. No nii, oleme saanud siis siia kaamera ette Flora peatreeneri Karl-Sander Reenso. Noh, kuidas, ma ei hakka sult küsima, et kuidas sa mängu kokku võtad, kas sa treenerina oled selles olukorras olnud, kus sa pead, ütleme nii tähtsas mängus olema penaltitega toimetama? Ei ole, et kui ma olin noortetreener, siis muidugi turniiridel ja niimoodi, aga see ei ole sellega võrreldav selles mõttes. Jah, siin täiskasvanute klassis on ja rohkem on kaalul ka. Kas panite mingisuguse järjekorra siin lisaaja lõpul paika või vaatasite selle järgi, et kes tunnetas? Ütleme, meil olid paar mängijat, keda me teadsime, et nad võiksid minna lööma ja olid siis ütleme lõpus need, kes ütleme julgesid minna, et jah, selles mõttes mõned olid sellised, keda me teadsime, mõned olid need, kes siis ise võtsid selle vastutuse ja läksid lööma.
No normaalne viimased minutid lisa ja ütleme teine pool, et 2 korda andsite edu käest, et mis sa ise arvad, on see kuidagi füssiga seotud, on see keskendumine, et mille taha see ikkagi lõpuks jäi? Ma ei usu, et meil praegu füüsisega probleeme on, et pigem ma arvan, et see eduseis mõjus meile selliselt, et me hakkasime liialt kaitsma, vajusime liiga ära, lasime neil liiga palju palle kasti panna ja siis seal nagu midagi võib ju alati juhtuda, et meie nagu enda palliga mäng kadus mingil määral ära peale seda eduseisu või neid olukordi, kus me siis juhtisime, et see on see asi, ma arvan, kuidas me nad mängu sisse lasime. Nüüd pärast koondise pausi on päris korralik tamp mängude mõttes peale tulnud, et kindlasti nüüd praegusel hetkel on raske pärast 120 minutit ja kuidas sa ise tunned, et see nüüd läheb juunini niimoodi välja, et ühe nädalavahetuse saate nüüd vabaks karikafinaali mõttes, et kas see on võistkonnale pigem kasuks tulnud, olete mingi rütmi leidnud, kuidas see mõjunud on? Ei, ma arvan et meil palju mänge tuleb, et me saame palju koos olla, me ei ole seda siiamaani eriti saanud, et meil on ikkagi iga koondise paus, mis on need noortekoondised, on A-koondised, meid on raske nagu koos treenida, ja mänge on ka vähe olnud, et ma arvan, et need mängud mõjuvad meil hästi, et me saame ennast paremini käima, ma arvan, et me juba oleme saanud ennast ütleme nendest ülesannetest paremini aru, mida täitma peaks ja ma arvan, et tänane mäng suures plaanis ma selles mõttes olen rahul sellega, et kuidas me toimetasime, kuidas me ülesannetest kinni pidasime, et kui välja arvata need olukorrad, kus me siis mängu lõpud või need poole lõpud ära andsime, siis ma arvan, neil nagu liiga palju ohtlikke olukordi ei olnud. Nonii, nüüd ma olen kaamera ette saanud Saku peatreeneri Merili Toomi. No palju õnne alustuseks. Kas esitan sulle sama küsimuse, kas sul on treenerina selline, ütleme, penaltite löömise kogemus suures mängus olnud varem? Tere, ei ole. Et see oli esimest korda. Äge, põnev. Mulle väga meeldis. Jah, selles mõttes, et kui ise võite, eks ole, siis on täitsa tore. Kuidas teil penaltitega oli? Kas te leppisite enne midagi kokku, panite järjekorra paika või see, kes tundis, läks lööma? Me panime paika järjekorra, kes lööb ja kui läheb edasi, siis kes sealt omakorda järgmisena tulevad, et küsisime, et kas on kedagi, kes kindlasti ei tahaks, aga suures pildis kõik selles mõttes tundsid ennast hästi ja tahtsid lüüa. See 3 on kohtuseadus, et kas nüüd on leitud see valem, millega Flora murda või on need 3 mängu, mis te nüüd võitnud olete, on ikkagi erineva iseloomuga olnud? Kindlasti on erineva iseloomuga olnud, et tänane mäng oli ju selline mäng, mis on kõik või mitte midagi, et kas sa pääsed edasi või ei pääse, et rohkem sellist võib-olla riskimist ja pigem liiga mängudega seda võrrelda ei saa. Kas me oleme leidnud lahti või tähendab, kas me oleme suutnud leida mingisuguse võtsme, millega neid lahti muukida. Ma arvan, et eks me iga mänguga arenema ja samamoodi Flora ka, et kindlasti kõik need mängud, mis meil nüüd ees ootavad, nendega ka ei ole lihtsalt ei kumbalegi, ma arvan, et on sellist muukimist mõlemal tiimil. Nüüd natuke provokatiivse küsimuse küsin ka, et Floraga on päris hästi see aasta läinud, aga et ütleme, ülejäänud mängud võib-olla nii hästi ei ole kulgenud, et kas sa oskad kuidagi öelda, et milles see asi on? Paide mängu tagasiside oli selline, et mängijad olid väsinud. Võib-olla me siis treeningutel treeneritena astusime mingisuguste asjadega ämbrisse, et seda oli ka väljakul näha, et neil ei olnud sellist särtsu energiat, et nüüd pärast Paide mängu võtsime väga rahulikult, tegime väga kergeid trenne ja täna see särts justkui oli olemas. Kindlasti mitte kogu mängu vältel ja siin lõpus oli veel eriti raske, aga see on loomulik, et jah. Jah, lõpuminutitel ju mõlemad väravad tegelikult löödud sai. Homme on järgmised mängud, mängivad Flora 2 Elva
Paide, Tammeka, Viimsi ka, oskad sa öelda, keda sa kindlasti ei tahaks ja keda sa tahaksid vastaseks? Otseselt ei ole, ma arvan, vahet, et kuna me kõigiga niikuinii peame mängima siin mingisuguses võtmes, siis suuresti ei ole vahet. Paidega uuesti võib-olla nüüd kohe otsa ei tahaks mängida, et oleks tore kellegi teisega vahepeal mängida.